Kasvetli bir Kasım gecesi, Long Island'ın Amityville kasabasında okyanusa yakın sessiz bir sokakta yer alan gösterişli bir ev, beyaz panjurları, kırmızı tuğla dış cephesi ve çitlerle çevrili küçük bir bahçesiyle bu ev, dışarıdan bakıldığında sıradan bir Amerikan rüyasının simgesiydi. Ama 1974 yılının 13 Kasım gecesi bu evde o kadar karanlık bir şey yaşandı ki, sonrasında hiçbir şey bir daha eskisi gibi olmayacaktı. Evde o gece 8 kişi vardı. DeFeo ailesi. Baba Ronald, Ann Louise, kızları Dawn ve Allison, oğulları Mark ve John Matthew ve en büyük çocukları 23 yaşındaki Ronald DeFeo Jr. yani Butch. Saatler ilerlerken evin her odasında derin bir sessizlik hakimdi ama bir odada Butch'un zihninde fısıltılar vardı. Garip, bastıramadığı sesler. Ona bir şeyler yapmasını söylüyorlardı. Tüfeğini aldı, sessizce odadan çıktı. Önce anne ve babasını, sonra kardeşlerini birer birer vurarak öldürdü. Hepsi yataklarında, yüzüstü yatıyorlardı. Hiçbiri bağırmamıştı, hiçbiri kaçmaya çalışmamıştı. Kurbanların vücutlarında herhangi bir direnme emaresi yoktu. Sanki bir anda zaman durmuştu. Sanki ev onları ölüme hazırlamıştı. Sabah saatlerinde Butch sokağa fırladı. Bir bara girerek ailesinin öldürüldüğünü bağırarak anlattı. Polis geldi. Olay yerini incelediklerinde 6 kişinin aynı şekilde neredeyse düzenli aralıklarla infaz edildiğini gördüler. Tüfek sesleri bu kadar yüksekken komşular neden hiçbir şey duymamıştı? Çocuklar neden uyanmamıştı? Neden hepsi yüzüstü yatıyordu? Ronald DeFeo önce olayın mafyayla bağlantılı olduğunu, evi soyduklarını söyledi. Ama yalanları kısa sürdü. Sorguda sonunda itiraf etti. "Hepsini ben öldürdüm," dedi. Sesler, "Bana bunu yapmamı söyledi." Mahkemeye çıkarıldı. Savunma avukatları onun akıl sağlığının yerinde olmadığını ileri sürdü. Ama jüri buna inanmadı. 6 kez 2. derece cinayetten ömür boyu hapis cezası aldı. Cezaevinde geçirdiği onlarca yılın ardından 2021'de hayatını kaybetti. Ama onun geride bıraktığı şey sadece 6 ceset değildi. O ev artık lanetliydi ve bu lanetin tanıkları çok geçmeden ortaya çıkacaktı. Olaydan tam 1 yıl sonra George ve Kathleen Lutz adında genç bir çift 3 çocuklarıyla birlikte bu evi satın aldı. İçindeki tüm mobilyalarla birlikte evi ucuza kapatmışlardı. Tabii sebebini biliyorlardı. Ama George Lutz korkulara boyun eğecek biri değildi. "Ben bilim insanıyım," diyordu. "Ölülerden korkmam." Ama ev onların başka bir şeye, çok daha kadim ve karanlık bir şeye dair korkuyu tanımalarını sağlayacaktı. Taşındıkları ilk günlerde her şey normal gibiydi ama birkaç gün içinde George geceleri saat tam 03:15'te uyanmaya başladı. Her gece aynı saatte, aynı hisle içini kemiren tuhaf bir soğukluk ve bir gözün onu izlediği hissi. Bu saatin DeFeo cinayetlerinin işlendiği zaman olduğu iddia ediliyordu. George zamanla fiziksel olarak da değişmeye başladı. Zayıfladı, cildi solgunlaştı, gözleri çöküktü. Evin enerjisi onu yavaş yavaş ele geçiriyordu. Evin içinde sürekli bir uğultu vardı. Sanki duvarların arkasında bir şeyler hareket ediyordu. Kapılar kendi kendine açılıp kapanıyordu. Ani sıcak soğuk değişimleri yaşanıyor. Havada tuhaf kokular beliriyordu. Eşyalar yer değiştiriyor, haçlar ters dönüyor, aynalar kararıyordu. Ve çocuklar, özellikle küçük kızları Missy bir arkadaş edindiğini söylüyordu. İsmi Jodie'ydi. Başta sıradan bir hayali arkadaş sanıldı ama Missy Jodie'yi tarif ettiğinde bu arkadaş kırmızı gözlü, domuz suratlı bir yaratık olarak görünüyordu. Ve Jodie sadece Missy'ye değil, bazen anne ve babasına da görünüyordu. George bir gece pencereden dışarı bakarken Jodie'nin parlayan gözlerini pencereden kendisine baktığını gördüğünü iddia etti. Kathleen bir sabah banyoya girdiğinde aynaya baktı ve yüzünde derin çizikler ve morluklar olduğunu gördü. George ise gün geçtikçe daha içine kapanık, daha sinirli, daha karanlık biri haline geliyordu. Sürekli odun kesiyor, evin içinde garip semboller çiziyor, saatlerce şöminenin başında kımıldamadan oturuyordu. Evde geceleri yankılanan adım sesleri, bodrumdan gelen tıkırtılar ve açıklanamayan hayvan sesleri artık günlük birer olaya dönüşmüştü. Bir gün evin kutsanması için bir Katolik rahip çağırdılar. Rahip eve adımını attı ve yukarı kata çıktığında duraksadı. Bir ses onun kulağına eğilip neredeyse fısıldarcasına ama öfkeyle şöyle dedi: "Defol buradan." Rahip korku içinde evi terk etti. Hatta daha sonra eve adım attıktan sonra cilt döküntüleri ve ateşler yaşadığını söyledi. Lutz ailesi bu olaydan sonra daha da huzursuz oldu. Geceleri yataklarının altında sesler geliyor ve mutfağın ortasında karanlık figürler beliriyor.
Hatta George bir gece Bodrum'a indiğinde duvarlardan siyah bir sıvının aktığını gördü. Kathleen bir gece uyandığında yatağında havalanmış halde görünmeyen bir güç tarafından tutulduğunu ve yere fırlatıldığını anlattı. Ev artık onları yutmaya başlamıştı. Evin kendi bilinci var gibiydi, her gün biraz daha derin, biraz daha şeytani. Nihayet 28. günün gecesi ne olduğunu asla tam olarak anlatmadıkları bir olay yaşandı. George Lutz sadece şunu söylemişti: o gece ev bize saldırdı. O gece evi terk ettiler. Hiçbir eşyalarını almadan, araba anahtarlarını bile bırakacak kadar panik içinde. Evde sadece geçmiş değil, başka bir varlık daha kalmıştır. Basına yansıyan haberler olayın duyulmasına neden oldu. Gazeteciler, araştırmacılar, okült uzmanları evin etrafına toplandı. Ve sonra tüm bu olayları bir kitap haline getirmeye karar verdiler. Jay Hansen isimli bir yazar, George ve Kathleen Lutz'un anlatımlarına dayanarak The Amityville Horror adlı kitabı yazdı. 1977 yılında yayımlandı. Kitap büyük bir sansasyon yarattı. Ardından 1979'da sinema filmi çekildi. Korku seven herkesin konuştuğu bir efsane doğmuştu. Ama bu efsanenin ardındaki gerçekler hala tartışmalıydı. Bazıları Lutz ailesinin yalan söylediğini, tüm bu olayları kitap ve film satmak için uydurduklarını iddia etti. Gerçekten de evde sonradan oturan yeni sakinler hiçbir doğaüstü olay yaşamadıklarını söylüyordu. Polis kayıtlarında da Lutz ailesinin herhangi bir şikayeti görünmüyordu. Ancak bazı araştırmacılar, Lutz ailesinin taşındıktan sonra ekonomik olarak sıkıntıya girdiğini, kitaptan gelen kazancın da borçlarını kapatmak için kullanıldığını belirtiyor. Peki ya bu kadar detaylı olaylar uydurulabilir miydi? Fakat Lutz ailesi hayatlarının sonuna kadar anlattıklarının gerçek olduğunu savundu. Hatta oğulları Daniel Lutz, yıllar sonra bir belgeselde o evde gerçekten kötü bir şey vardı dedi. Babamın içini çürüttü, annemi parçaladı, benim çocukluğumu yok etti. Daniel evden taşındıktan sonra da yıllarca psikolojik travmalar yaşadığını, sürekli kabuslar gördüğünü ve Jody'nin onu rüyalarında hala ziyaret ettiğini anlattı. Ve elbette Ed ve Lorraine Warren çifti de bu evle ilgilenmişti. 1976 yılında eve girdiklerinde Lorraine, "Bu şimdiye kadar hissettiğim en karanlık varlık," dedi. Fotoğraflar çektiler. O fotoğraflardan biri yıllar sonra ortaya çıktı. Merdiven boşluğunda, siyah beyaz görüntüde, gözleri parlayan bir çocuğa ait olduğu iddia edilen bir silüet. O çocuk kimdi? Evde hayatını kaybeden John Matthew olabilir miydi? Ya da evin kendi çocuğu muydu? Warren'lar evde bir portal olabileceğini, şeytani varlıkların bu evde rahatça dolaşabildiğini ileri sürdüler. Bugün 112 Ocean Avenue adresindeki ev hala ayakta. Numarası değiştirildi, dış cephesi yeniden boyandı ama içindekiler asla değişmedi. Ve bu ev hala bir efsane, gerçek cinayetler, ruh çağırma iddiaları, şeytani varlıklar, medya oyunları ve hala cevapsız kalan onlarca soru. Sizce bu evde olanlar gerçekten yaşandı mı, yoksa korku çok satan bir yalan mıydı?